Kudi, Biloniya, Uban Masu Kudi. Biloniya ni, Biloniya, Biloniya ni, Biloniya. Biloniya, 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 Biloniya. Biloniya, Biloniya. I'm warning you for the last time. I'm warning you for the last time. I fought. I battled. I hunted. I did a lot. I invested a lot. Don't joke with the jaguar in the jungle. Brown. Zan halaka ka Brown. $250 million. But 250 naira bane. Let you know that. And now the battle line has been drawn. It's either you or you face the rat of the law. This is what I mean. That's great. Great, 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 great. Biloniya ni, Biloniya, Biloniya ni, Biloniya. Hey, bro. Yeah. Yeah. I can see where my money goes. Here. Somebody stole my million. He stole my $250 million from Yankee. Came to Nigeria, got all the dogs. Believe me that you're somebody. Enjoy my money. Oh. Hey, bro. There's a kind of mistaken identity. But not only that, bro. Take it from me. One bloody asshole from this fucking country. Take all my money from me, kid. Bro.
and decided to come out and spoil himself here. I apologize, but I thought like it's quite too much. But you're the one. I said, I have to take my leave, right? All I said, I mean, bread, bro, you're going to live large. And there are people like you in this country who can live large like this. But I assure you, I'm going to find that guy. I'm going to find that guy for sure. Pray for me. Quite lovely. Then I have to go. I have to go. Then I have to go. After all, this is just a compliment. Very good, bro. Hey, bro. Hey, hold on. You, a fucking little brat. My minions calling me that shit. Somebody who can't. You are in a kingdom whereby money rules. Biloniya. With a fucking $50 million. Too much money, bro. And a Yankee, that kind of too much money, bro. Too much money. To go crazy not to find that guy. Yes, indeed. Yeah, bro. Yeah. My dogs. Food. Biloniya. What? Biloniya. What, bro? Then, who gave you that guts for you to bust into my territory? Hey, bro. What do you expect? I don't know about that possible took away my 50 million. I am saying! And I'm saying, You have no right! You fucking nothing! yeah, I'm sorry, bro. I don't want to die. I will dash you $100 million. You serious, bro? You serious? You serious? This is just a gift for having that courage Yeah. and the guts Yeah. of oozing into my kingdom. It's quite lovely. Welcome to my kingdom. It's quite lovely, bro. I love You pretend! I love shit, bro. You pretend! And now it's You pretend! yeah, I do pretend, bro. I do, but the money is too much. About $50 million. You got to give me 100. $50 million! $50 million. $50 million. $50 million. $50 million. So you think because of $50 million you're gonna pop into my territory, my kingdom, and spoil my day, you little brat? Oh, that's a chicken change that I will render it to you now! Give him $50 million. Alright, Biloniya. Thank God for that. Thank God for that. Now, walk out! Dala ya wuri wallahi tallahi sunana Jafaru. Wallahi sunana Jafaru. Yanki na je wallahi sunana Jafaru. Wanda ya wanke ni daga yanki. Ai wanke ni. Kuma dala miliyan 50 na daga cikin gandun. Shi za ka yi Hausa. Wallahi Bahaushe ne Jafaru. Wallahi. Garin Kano ba. A ƙofar Rombe. A dogo aka yi bayan da kuje ne. Okay. Wallahi. Biloniya. Wallahi da gaske ne wallahi. Ba Allah. Wallahi da su wannan. Ka taimaka mu wallahi sai dai Allah. Wallahi za su taimaka mu. Ba kuma wallahi. Ya. Ka tuba? Da nawa? Ka tuba? Tun yaushe na zai. Tun da zai wallahi. Tun wallahi na tuba. Wallahi na tuba. Ya Allah. Wallahi na tuba. Wallahi na tuba. Bro na tuba. Kai na da wannan sa. Rinto ne wallahi bro. Ɗaya ne. Rubuta gaba sa abu. Biloniya. You do that! Biloniya. I can do anything for the million.
zuciyata ta rike alkawar ba ta san wani sai kai. Tunda ka zama mutum managarci mai rufan yan uwa da abokai. Baka cutar su baka wulakanta su, kai ne ka sa su haɗin kai. Godiya za ka yi wa Allah, Biloniya zai da dama kaji. Arziki in ilahi ya baka makulli biyu ya baka a hannu. Gidan wuta ko gidan aljanna dan uwa sai ka bi sannu. Ka ba da zakka ka taimaki dukkan yan uwa har makota sannu. Dukiyar za ta yi albarka dan uwa na da fatan kaji. Biloniya ka zamo jagoranci gaban dukkanin al'umma. Biloniya ka zamo shakallo, kai ake son ganin shanima. Biloniya kai da jin sunan ma za ka san lallai fa da girma. Biloniya shawara zan baka wanda jiji da kai tsoka ce. Biloniya, Biloniya, arziki ɗaukaka daga Allah in ya baka gode ka ji. Rabbi Allah ina roƙonka. Biloniya sanya uban masu kuɗi. Don biyayyen ma'aika duka. Biloniya sannu uban masu kuɗi. Ni ina neman jin kanka. Biloniya sanya uban masu kuɗi. Arziki dukiyar da ka bani kar ka sa ta yi silar halaka ni. Biloniya sahibina. Biloniya baka barna. Biloniya ɗan amana. Kai kake ɗeba kewa. A gare mu ba ta kulawa. Jarumin
shiga kai